Gelap sekali. Thank you. Sama mau. Minimal untuk aku sendiri, aku rasa aku tidak terlalu nyaman di tempat seperti ini. Ternyata benar guys, ini tempat tinggal kita dan sampai sekarang belum ketemu guys. Kita masih harus masuk ke dalam satu gang lagi guys. Aku nggak tahu nasib kita bakalan berakhir seperti apa karena dari tempat taksi tadi kita berjalan kurang lebih udah hampir 5 menit. Dan akhirnya aku telepon dia dan aku disuruh nunggu di nomor 55. Nomor rumahnya adalah nomor 50. Kondisi hari ini lagi berkabut, jadi agak repot sih kalau ntar malam kita mau melihat pemandangan atau mau foto-foto sih agak repot. Se 这边里面哦，是吗？哦，OK。我帮你来一个。可以啊，你家住附近吗？啊，哦，行。Orangnya udah datang guys. Rupanya masuk ke dalam sini guys. Kayak tahu mak. Dan kondisinya kayak gini guys, jadi emang benar-benar mengenaskan. Jadi ini adalah penampakan dari depannya. Oke, kita masuk guys. Jadi di dalamnya itu ada satu lorong dan pintu dulu. Dan lorong ini aku juga belum masuk nih. Ya. Di samping itu langsung ada garden rumah orang. Jadi di sini itu ya pintunya juga keren banget guys. Oke. Oh, ini seperti berarti di sini nggak ada microwave ya? Ini ada mesin cuci dan di sini berantakan banget, gila. Nggak ada mesin cuci, ada lemari es. Gelap sekali. Berarti aku nggak bakalan kesini. Mungkin dalam 2 hari ini dan aku nggak bakalan cuci baju di sini karena berantakan sekali. Oke, lorong ini tadi begitu masuk pintu juga ada tempat ini dan ini adalah kamar kita dan toilet segala macamnya di sini. Menurut aku penataan tamannya lumayan bagus di sini. Ya, mungkin dari orangnya juga dia suka tumbuhan dan itu bokapnya lagi pada sibuk ngurusin koper karena kita juga baru masuk. Begitu masuk ke dalam, langsung ada kamar. Ya, harusnya ini kamar aku guys. Dan ini ruang tamunya dan itu kamar utama. Toilet. Habis guys. Itu aja guys. Untuk Airbnb di Suzhou yang menurut aku di sini kelebihannya adalah satu, tempatnya dekat dengan Pingxianglu, tapi nyari rumahnya susah banget guys. Jadi saran aku, mungkin aku juga kurang perhatian, mungkin aku juga kurang pengalaman waktu mesen Airbnb, jadi aku nggak terlalu perhatiin hal ini. Tapi jadi pelajaran juga buat kita semua kalau mesen Airbnb lebih baik, apalagi yang bawa orang tua kayak aku dan kopernya banyak banget, nanya dulu baik-baik apakah tempat ini bisa dicapai langsung pakai taksi atau harus jalan dulu. Rumah ini juga merupakan salah satu rumah yang mempunyai karakteristik Suzhou menurut pengakuan dari landlord, dari tuan rumahnya. Jadi bisa dilihat sih sebenarnya dari penataan tamannya itu ya, karena Suzhou itu kan dia memang terkenal dengan tamannya ya. Jadi tamannya ini emang benar-benar nice banget gitu guys. Wow, keren. Gitu aja untuk kupas Airbnb-nya. Aku mau beres-beres dulu koper aku. Dan inilah mobil kita yang gede dan mahal.
stasiun keretanya gede banget. Ini udah kayak airport kalau di Indonesia. Gila banget. Oke guys, sekarang aku lagi di Suzhou Chan dan kita lagi mau nunggu kereta. Bukan Gaotie, mungkin Tongche naik ke Hangzhou. Dan untuk kali ini kita book tiket yang ada kasur tidurnya dan perjalanan lebih lama, menempuh waktu sekitar 2,5 jam. Jadi aku sengaja pesan tiket ini karena mau memberikan pengalaman baru untuk papa dan mama. Jadi karena kemarin udah Gaotie sekitar hampir 5,5 jam ya. Jadi ini kita mau naik yang Tongche sekitar 2,5 jam dan kita beli yang Ruanfu. Jadi dia ada terbagi menjadi Erdengzuo, Yidengzuo, Ruanfu dan Yingfu. Ruanwo dan Yingwo. Oh ya, dan aku mau kasih tahu ke teman-teman kalau stasiun di sini itu bukan di Suzhou aja ya, tapi di seluruh kota itu ada beberapa, misalnya Beijing Chan, Beijing Nanshan, Beijing Xi'an, dan misalnya di Suzhou itu ada Suzhou dan Suzhou Pei. Jadi tadi ada orang yang salah stasiun guys, bayangin. Jadi kalau kita naik Gaotie itu benar-benar harus hati-hati dan harus dicek dulu kita di stasiun yang mana, jangan sampai salah nama. Oke guys, see you di Tongche kita. Oke guys, jadi keretanya udah datang. Kereta ini adalah dari Xi'an sampai ke Nanjing dan berhenti di sini. Jadi kita bakalan naik guys. Ayo kita lihat dalamnya gitu. 11多少车？ 11这边快上，快上，快上，上快点。 Jadi aku udah nyampe di dalam guys. Thank you. Sama mau. Dan ini guys, Siap. oke, jadi tempatnya berantakan banget ya guys, bekas Bekas ya? bekas punya orang. Yuk lanjut saya nggak? 一能搜一些。 Hah? Terus sekarang kita masih belum masuk ke kamar dan mereka udah jalan. Dan terlihat ya guys, ini mereka lagi pada bersihin yang di sini. 啊？怎么？你放不进去吗？还是怎么？我们行李放的全部放进去是吗？啊，可以放在这里面，或者放在这儿也可以。放外面可以吗？啊，可以的，但是不能都放在外面，来回走的时候不太方便。好，可以。小的放在里面。然后这儿能不能帮我收拾一下？ 可以，他马上就会。小小冉。 Karena kereta ini kereta transfer, jadi mungkin mereka lagi bersih-bersih dan aku nggak yakin kalau ya dia minta maaf sih guys, dan aku nggak yakin kalau spraynya itu bakalan diganti. 我问一下，咱们床单有换吗？你好，这个床单是吧？对这临时就是他们刚下车，然后我们上车后，因为他人刚下的比较急，所以说没事没事。我们也是刚上车也来不及收拾。好，那理解一下。没事，我们理解。 Sekarang udah sampai di kereta, jadi aku dapat yang bagian atas. Overall first impression kereta ini agak berantakan karena mungkin tamunya pada baru turun dan ini semua ya nggak diganti. Dan ini aku yang minta ganti sih, mama minta ganti, jadi dia cuma ganti spraynya doang dan selimutnya itu nggak diganti. Ini ada tombol untuk RC headset. Ada TV di sini, jadi ini adalah tombol untuk headsetnya. Terus ini adalah volumenya atas bawah dan channelnya. Dan di sini ada tempat untuk taruh barang. Ini ada gantungan baju juga di belakangku. Ini ada pegangan juga. Di sana juga ada pegangan. Dan kalau mau naik itu kita pakai yang itu. Jadi kita naik dari sana. Cuman berarti waktu kita mau naik itu kita harus mijak di kasur orang lain gitu guys. Overall oke sih, cuman aku nggak yakin aku
bisa tidur dalam kondisi seperti ini yang nggak tenang. Dan karena di sini itu emang nggak ada tempat bagasi, terpaksa bagasi kita ditaruh di luar. Oke guys, habis bangun guys, dan ternyata jalur yang dilewati Kaohsiung dengan Tongce ini beda ya, karena Tongce ini kayak kereta api kan model dari luarnya udah sama ya, dan jalan yang kita lewati itu juga yang kayak seperti ini, dan sama sekali nggak ada berpapasan dengan Kaohsiung. Jadi mungkin jalurnya sengaja dibedain karena yang Kaohsiung itu yang cepat, kalau yang ini yang biasa. Oke guys, itu aja untuk edisi Tongce Ruangpu ini. Jadi overall kalau untuk Shifache itu kalau untuk dari stasiun awal aku rasa mungkin oke ya, karena semuanya bersih, rapi. Tapi kalau stasiun transfer aku rasa perlu dipertimbangkan lagi guys. At least untuk aku ya, mungkin aku rasa aku tidak terlalu nyaman di tempat seperti ini. Wah, nggak ada lift.